Kheroni along drugs pen pen bang kethom kachingnang lapen kanghu ahormu kelongpon. Elwin Teron pu inut amek kavedet abangphu ahin pen kerap kachohangpon. Diphu along ta chicken pox akeso kebatpik abirta keklang. Non malom ke Karbi Anglong a CEM, MLA, EM, MAC, Board Chairman atum anta Meghalaya si honklung. Nijang Karbi Anglong, Nijang Karbi Anglong Kheroni araikom asaikhi atum ahin pen Lanka along Thangthang niphai 22 ajo kanghu ahormu pen pen bang kethom drugs kecho atum aphan nep ingnangponlong. Drugs kecho pen kachingnangchek atum amen lake Rakesh Singh, Prithom Bhadra lapen Jospal Singh atum henlo pusi raikom asaikhi atum pen than pachinipon. Kachingnangchek ariso atum along pen ke-ongdung a drugs plengset container isi tame longpon. Sonsi alanglitum aphrang kachingnang atum along pen kedamtang Kheroni along ihum akulat along pen kachonghu laptop lamination a machine heihui pusitame longpon. Puthot raikom asaikhi atum joijoi pen birta kelong atengsi puthot Lanka along pen bang kethom drugs kecho atum aphan nep ingnangponthu longlo. Lapuson thakthaksi kachingnangpon thuji atum dothu tahai lang pusi ningjeponthu. Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkelo abirta, Malong News. Monit atum pirthe kevang jongsi amek checharche pulo tangte pirthe alir acham thangnat chinidunde. Lasonsi Taralangso Bura Tisso arong along kedo Rebecca Hansepi achor Elwin Teron pu inut ningkan 35 arta abangphu bihek angko pen amek kachecharche akeso kelonglok ajok choklem chodam thekthepinlo. Non kedobom ahem anta inut banghini aning keme atum kerapsi kekimpi lapen chongdat chotelo thekthe ajok kesungpik angdengsi dolo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Lumbajong a MAC Johnny Timung atum aphan nera vektha pusi kesung kepho Elwin Teron lapen achor Rebecca Hansepi ahin pen kachiningripon pado. Klardak alam kachiniji aphan 9435500095 lapen 9387581345 along humri-iknon. Diphu pen Edwinson Hanse nangkepali abirta, Malong News. Neli men ke Elwin Teron. Non nangli dobom adim ke? Dak ke Taralangso Bura Tisso arong. Nangli arta ko-an dak dopo? Neli arta ke ene ke ID along kabonai ateng pulotangte non he jongsi ID ta chelonglang mati di. Amatsi ene ke neli ke 35 ma 36 si lason arta dopo ta ID along pakom hek thang 33 ya. Nangli kesung kepho aputhak si chethan te tha. Kesung kepho aputhak ke lapuson lo, neli la keso kecheng pen asai si neli nangchethanpo. Keso kecheng ke lason lo, neli ha rong, neli ke neli rong binong ke Samelangso. Rong atok hadak ne halaso ahut ke nelitum kesung kepho ke non neli lason akesung kepho nang ke lason lo. Neli po abang chevoijuilo, neli pai anchot lo. Neli salbura abang chevoijuilo, amatsi neli pai abang ta keso, ke neli ta keso. Amatsi anke neli ta sodetlo, amatsi hala neli ik ake adovai, arleng the adovai si neliphan neli pai ta keso ma. Chininedetlo rong aso te rong aso aphrang ason non ason, ason ani kalidet aphrang ason ke. Amatsi halaso ahut abang ke neli lason kesung pudun nangkok ke arleng the adovai kechopen amatsi kekang, arleng the kekang adovai si neliphan nangpacho ma nangpa la neli mek abang ke nangpa problem idetlo. Te nanglitum labangso akeso chelang-olo ma? Akeso kechelang abang ke lason lo, dak la keso kechelang ke laso dak pen kechelangle pin lo, athe kechelang ajakong amatsi avedetlo. Aphi aphi abang ke non neli dak Diphu chevanglo, mane inut banghini atum non ason nangjinso pen neliphan dak medical nang ke-check up adim along nangponlo, amatsi a lens problem det pulo, amatsi laso amek problem det, amatsi anke handicap atum aphan non nelitum handicap aphan si lapu a certificate si nangbonai pisi asap sap tangka kecholong he. Arnam aphan apa pu pusitame asap sap tangka 1000 achiklo jadang nelitum aban long longponlo. Sitame lapu-an ave ke nelitum cholonglo sitame ingti karesing lapu sang han kechonam-i longlo pusi sap sap si pu hem aso pen reng-ilo. Lapu-an arni ke lapuson avelo nelitum. Osomar abang ko-an nangtum? Nelitum osomar inut ta avelang. Kalang dei. Tangte laso kesung aputhak nangli komatsi kerap chohang tung? Neli akesung chorap kehang, kechohang kangtung abang ke lalo neliphan ke ini ke CEM sir pen Johnny Timung aphan, Johnny sir Timung aphan si kachiningri kangtunglo. Athe neli kesung abang ke lalo, non neli keduk kesung ta nelitum aphan tame nanglitum ta nangtheklonglo, lasi neli nanglitum aphan dak nangchopha pat nangte nangchopha ke lahelo alamthe abang ke neli non amat ke neli bang hem along ilongsi do setame bang asap abang ke nangpekji pusi chemathalo sitame ning chakha avedet, bang aphan kakha alam abang ke. Sitame lahai longle pathak alam abang si kali sitame la keso kechelangji aphansi neli kedobom aphan ke longle abang ke long dolo sitame keso kechelangji aphan ajakong sar Doctor Tuliram Ronghang pen Juni sar aphansi choningri kangtunglo la keso chelangji aphan abang. Constituency ta than non-de no. Lumbajong along kedo lo. Ne kedo constituency abang dak Lumbajong lo, Taralangso si dolo. Te nangli la, nangli dak hem along hem asai klem un ma, klem thek ma? Klem thekthelo neli ke. La. Kecharche lo di? Kecharche lo. Keklemji amatsi ajakong amatsi avedetlo ke ya. Lasi neli choningri kangtunglo la sar Doctor Tuliram Ronghang pen la Juni sar aphan ajat pen sitame neliphan arap tha, laso kesung pen ne pejok tha neliphan. Neli ta chom amek le chechardun vangji aphan un-an pen neliphan arap tha. Rebecca Hansepi. Nangli kachor-ik lo bo? Oh, kalang lo. Mentu ningkan si nangtum chepachor lo? Nelitum kechepachor ke ningkan 2015, July 2 tarik. Aphrang pen ta alangli ke lapuson kesung masi pu vangbom lo ma? Oh, kalang lo, mane nelitum kachetong ahut ta lason lo. Mane nelitum chetong te ako neli ta chininedet. Lason amek checharche pu ya neli ta chininedet. Ke non chetongdet aphi ke bang arnam tong nangpachor lo ne pine he, sitame chetong lok lo, sitame kesung abang dopik lo. Mane churi thekthe, chorlam thekthe, ketong tap tong phru, mane neli ta kaike kedodunver apor ave, neli ta berek akaprek asai do. Kechongdat kachotulu ta neli ta dam nangkok, mathema nelitum banghini apok ta me chepareng nangkok apotsi. Ke mane kachoklem chodam ta siksak o. Langlung le chosok ta tong tap tong phru, lason ajat akesung do. Lasi choningri kangtung la. Laso kesung nangchepajoi aphan nangli ahin pen ta kerap chang kangtung ma? Oh, neli ahin pen ta kerap chang kangtung, sar Doctor Tuliram Ronghang lapen sar Juni Timung aphan kerap kachohang kangtung ke laso alam lo. Amek abang checharche pin. Amek abang checharche pin amethe ketong tap tong phru mane nahok le dam pusitame lapu angdali pensi dam tap ili, neli tolun sitame kevang tame iphan ta nangdong oi tahai, mane nangturpon oi tahai, lason ajat lo ti ke. Mane dam thekthe, dam tap dam phru, lapuson ajat lo. Malong News kelang arat atum isi kenangsot na abirta arju-ik tha. Malong News kelang arat atum isi kenangsot na abirta arju-ik tha. Isi phere meme abirta, kachere vek nangji abirta. Karbi Anglong along ta chicken pox akeso kebat aphai nangbat piktanglo. Labangso aputhak Diphu Medical College atum pen than pachini pontanglo. Tangte kopi akeso lo chicken pox ke? Laso akeso ke jasemet osomar atum aphansi ke-un keprap. Labangso akeso ke kecheng ke abang arjon ingthak soji. Laso aphi lote kachiphuk along long avanglut vanglut erklar nangdopo. Lapen laso aphi lote akangburup nangcheplangsi menvok menlam nangdopo. Laso ahut kelong abang aphu keso, aphu angpong keso, an kangchirji abang arjon kikru pen chenglok angthek theklongji. Lapen laso akeso apor pen chelangdunde pulote apran kedamjuiji aphan ta do. Lasi laso akeso non jasemet Diphu along nangkangdang phere meme lo pusi si kelang atum pen than pachini pontanglo. Lasi laso akeso angthek longlote hem pachechak aret rera si kelang hem along kepon daprangji aphansi si kelang atum pen than pachini pontanglo. Lasi Malong News kelang arat atum nanglitum somar lapen donrap atum jongsi lason akeso angthek dokokte prapjin pen keso kelang ahem palenon. Lapen laso akeso kebatpik ajok Diphu Medical College and Hospital along ta si kechelang atum aphai batpiklo pusi DMC along si kelang atum pen than pachini pontanglo. News Desk Report, Malong News. Greetings to all dear parents and students. So this is an important message हम लोगों को अभी मिला है from DMC. So doctor Gohain ने हम लोगों को ये एक मैसेज दिया है कि डिफू में अभी चिकन पॉक्स का आउटब्रेक चल रहा है। बहुत सारा केसेस अभी DMC में रजिस्टर हो रहा है। सो उन्होंने कहा है कि अगर fever with rashes, बच्चों में अगर बुखार और स्किन में खुजली हो रहा है, कुछ रैशेस आ रहा है, then immediately nearby health centre या फिर DMC, Diphu medical college में रिपोर्ट करने के लिए कहा है। सो ये मैसेज आप लोगों को दे रहा हूँ on behalf of the medical department कि अगर, मैं फिर से कह रहा हूँ, अगर आपके बच्चे को बुखार है और साथ ही साथ रैशेस है, बॉडी पार्ट्स में खुजली हो रहा है, तो उसको लाइटली ना लीजिए। Near by health centre या फिर DMC जाके आप रिपोर्ट कीजिए। Through this video message, आप जितना हो सके उतना इसको शेयर कीजिएगा। Thank you. Meghalaya along assembly election non jonglo. Non aphoi ke Meghalaya along ta BJP atum kehai aphai dopik nangji pu ajok Assam a Chief Minister, Assam along Cabinet Minister anparta Karbi Anglong pen ta CEM, MLA, EM, MAC atum anta Meghalaya si hondam klungklang tanglo. Ajat abidi pen sitame election hai nangji te hai nangji. Laso ajok Karbi Anglong arleng kethe atum ta Meghalaya arat arje kelangdam chejeng chejeng nangkoklo. Athe BJP pulote Assam a BJP, Meghalaya BJP, Karbi Anglong BJP ta isivetlo pu ajok. Lasonsi jasemet Meghalaya along Karbi akhei kedo ke-ong adim alomsi Karbi Anglong Autonomous Council a CEM, EM, MAC pen chenglok atum ke vote kerek amei dodamlo. Lasonsi Thangthang niphai 24 arni ta Nongpo alongsi thedung amei CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen mei dodamlo. Lapen haladak arat aphan jongjung Karbi Anglong Autonomous Council atangka pen sitame kachingthur amo, guest house, auditorium hall, open stage, pathu aklam heihui pipajir ponpo puta lamchak chipipon. Lasi lapu-an Karbi Anglong Autonomous Council apinpo atum ta Meghalaya todun pak aphi assembly election haidunji ne haidunde ne ke apor aphan inghongdun nangkok pu. News Desk Report, Malong News. Assam a Chief Minister lapen ke BJP a General Secretary lapen BJP a President JP Nadda lapen Prime Minister along pen phone nanglo, Meghalaya kedo Karbi atum ta Karbi Anglong pen damsi haladak election alam thandam nangji. Lasi nelitum kevang. Lasi dak vang pen ning arongpik. Nangtum ke language ahini ta theklo, Chomang alam ta theklo, Khasi alam ta theklo, Karbi alam ta theklo. Lasi ning ta arongpik. Lasi nangtum aso dak kedo Meghalaya Karbi atum lahai kesung. Non election pule kevang kali. Election jutdet tame nelitum dak vangsi nelitum dak Meghalaya kedo-an. Neli dak Robert John Richard Ronghang aphan neli pupo, RR Ronghang pu, alangliphan papangrum pen nelitum dak Meghalaya kedo a-Karbi an, dak nelitum dak an chorapet nang neli si finance pu dak. Gute tame nelitum an chonang jat dak ekdom dak TCS pen tame cultural troupe dak donang, lapen neli kevang ke dak Karbi Anglong pen pene son dak nangpi dak. Haladak stadium ruprai. Haladak repairing nang. Lapen dak halaso gallery do. Dak ke PSRP pen le tiles logai nang. Dak tiles lo nelitum lake Meghalaya tangka pen lo, Karbi Anglong tangka pen bang pensi dak tiyarpo. Lapen ke dak Amka auditorium hall tame anujok sompo foundation stone lay koripo lason ke. Amka, mane All Meghalaya Association Office auditorium tame kimpo. Lapen ke, ladak Nongpo along longle ripo pulo mo hala, ilitum RR Ronghang, Robert John Richard Ronghang alangli pulo dak longle nelitum nangthikpipo. Lasi ilitum Karbi Anglong pen kevang, Arunachal pen kevang, Assam pen kevang a-Karbi atum, ba Meghalaya pen kedam a-Karbi atum, pene hospital kacheponji, nane Shillong kedamji, ba Assam kedamji, Delhi kedamji pu ta lamso kesang adim, Nongpo along longle rino, neli guest house nangkimpipo, Karbi Anglong pen. Guest house. Lasi, ilitum chinghon nangji. Rat atum suri pho pho tangka chirungsi tovar kachesemar pon. Singhason constituency, Phuloni constituency lapen Langhin constituency kaparlo, Longthom constituency kachetok arong mate Lamba Teron, Joysing Rongpi lapen Sarthe Kro arong angkang tovar kave pen ajok kachehelat kesung lapen kedamtang arni sitame keso ke-un-e pen ajok penang anato apran dam nanglo. Laso akesung pen kachechak un-e si amethang methang tangka pen edon along suri pho an chirungsi Thangthang niphai 23 arni pen tovar kachesemarji aphan sai chiklem pangcheng pon tanglo. Lasi rong arat atum Longthom constituency EM atum aphan kachiningri pen kerap chohang pon. Atheke rong arat atum det kachirung atangka pen sai keklem abang ke pachun un-edetji, lasi kepatang pame thekji aphan nangrap tun tha pusi EM atum aphan rong arat ahin pen kachiningri pon pado. Phuloni pen Probin Teron nangkelo abirta, Malong News. Press media korte atum aphan chuni, kardom pajirlo. Neli pen kaningjeji alam ke lahenlo je Bonghomthari to Joysing Rongpi laso atovar abang je nelitum keso ke-un-e kadokave delivery akeso punoi, malaria keso punoi, diarrhea keso punoi, tame nelitum Pelinglan pen chevan nangkok kok tik. Charjong tame chevan nangkok tik. Laso kachechak isi nelitum idon along suri phopho chirungsi non JCB nelitum logailo. Sitame la nelitum tame kave saide mat chu mohe kijun mohe la saide. Lasi non abang ke nelitum ta chirung ta movedetpo. Lasi neli local MAC aphan sir Amarsing Tisso aphansi chonghong dinglo nangkerapji aphan lapen la isi alamlo ladak laso atovar ke mane only Joysing Rongpi arong det ta kali. Ladak Phuloni homosti ta rong thom do, Sar-et Tokbi, Mon Tisso, lapente Mon Phangcho, Sar-et Tokbi, lapen Mon Phangcho, lapen Bidorsing Ronghang, lapen Lamba Teron ke lake Phuloni homosti. Lasi Phuloni homosti lake punasi tovar nangdunlo. Lasi Amarsing Tisso sir aphan le itum lahai nangpalang lap nai pu kali. Lasi ne choningrilo. Lasi hala Bilimohon Basumatary, alang Langhin homosti tame punat ke Bingti arong tame laso tovar si nangdunlo. Lapente Sarthik Kro arong ta laso tovar si nangdunlo. Lasi la Amarsing Tisso sir aphan pasung ret ta chokche. Lasi la Amar sir si chinilo, ne kadokave lahai la halatum tame alangtum homosti amonit tame dopiklo. Lasi halatum aphan tame alangtum tame thansi mumsi laso tovar abang ke paplengvek nangpo. Sarthik Kro ta Langhin lo, lake Bilimohon Basumatary ahomosti lo. Lapen de Bingti ta, Bingti arong ta laso tovar si nangdunlo. Lata Bilimohon Basumatary ahomosti lo. Lapente Mon Phangcho, Sar-et Tokbi, Bidorsing Ronghang. Lapente neli la neli alamthe ke lapu-i lo. Laso tovar ke Bohomthari atovar helo. Non het alam kalilo, lake hako pen Bohomthari, bisi si Bohomthari alang roi lang roi lang jeng. Lasi neli ahin pen la pulo, la dong pen lo tek pulote nelitum ke la Lamba Teron arong pen pu Phangcho, Mon Phangcho arong pen nelitum ke lang ta nelitum dun pu. Ringvel pu ta nangpik ke lang, kerap ta abik lang. Lasi Joysing Rongpi arong Singhason pen homosti bang tovar kelengji aphan ta tovar ta abik detlo. Lasi rong pen non alangli atum chebor-i pen ajoine rong pen edon along suri phopho kachirung ajoine si non ta bisi pulo, bisi pulone la kachirung non ta tovar laso adak kachirung lo. Lasi nelitum ke kachirung pen ta poisa nelitum an uparjon avedet amatsi rat pen sir Amar Tisso aphan nelitum kachirungji ahin pen do koko dolo. Lasi kerap pima pu aphan nelitum tovar kelang itu. Lasi nanglitum ahin kanghon doji te pu alam lo. Athema sarlo angsong ta sodet un-edet. Bonta itum nelitum sarlo wai phak sita ako sopinso ahin ta iphu so apok so kopine sodet un-edet. Bonta nelitum ke tovar ahin ke nelitum ke gari motor keleng le ajoine si, kesung katora ajoine pensi non ta rong isi pen nelitum chebor-i pensi arphe ka bagan kuri atum kurilo. Do atum dolo. Laso pensi nelitum ke laso poisa kachirung chirung si nelitum ke non ta chebor-i lo. Lasi nanglitum ta nang Volongkom Aji along Lotus Medical Bus ahin pensi kechelang abar sai kipipon. Volongkom Aji Karbi United Club achetai along Lotus Medical Bus Camp ahin pen Thangthang niphai 23 arni si kechelang abar sai kipipon. Laso along prekjam akeso sitame alanglitum ahin pen langpon. Sonsi X-ray, amek keso, CT scan lapen pathological laboratory lahaihui akeso ahin pen sitame chelangpon longji lapen alangtum Kolkata pensi kevang pusi pachinipon. Volongkom Aji pen Rakesh Rongphar nangkelo abirta, Malong News. Chandra Sing Timung ahem Barithe arnam aphan kethok kejirpon. Thangthang niphai 23 arni Diphu along kedo Chandra Sing Timung ahem chojun karklipon. Lasonsi kedamtang arni pen arklibom vangbomsi pining an abangke Chandra Sing Timung abophong bangso chojun karklipon kepajutlo. Barithe achor chor 12 angbong pen alanglitum ke Tarsing achor atum iklo pusi Tirikam Chandra Sing Timung ahin pen nangpachinidun. Lapen vomut vokhan longhong angthin amut along sitame choklem chodam lapen birti birton mesen pusi than pachinipon. Halapu kuntiri anat mate so-arlo atum sitame so-arlo atum keklem nangji aron hor kebe pen tanglok ason amung do-an aputhak sitame nangpachinidun. Manja pen Jonation Rongpi nangkelo abirta Malong News. Senar hem pen hala. Baru. Kini cuma di botai kethom. Lapen non abangke bophong kechoklo. Lapen abophong neli bophong. Chandra Sing Timung bophong. Dei. Oke, kopilo thakna. Lake nelitum aphrang pen ta klembomlo. Arsing kechoklo nelitum ke hako pen ta. Aneli pi neli pu adim pen ta arklibomlo. Lasi arsing kechoklo nelitum. Te horhak pini lahai abangke horhak abangke phlipo. Phlipo. Rega horhak lo. Oi. Tamar chuling ja jun ja sar ko. Laso ke sar, sar ahorhak dopo. Anke nihu ahorhak dopo. Ingjir arlo ahorhak dopo. Phili ahorhak dopo. Te ingjir arlo ke okeng lo. Okeng lo. Oh. Phili ke okphang ko. Lason pen nihu. Pen lake latum ke la aking than pen. Rega abangke okbor lo. Okbor lo. Te pini laso sining recho chethok chijir abangke te vomut vokan lahai abangke vomut vokan mesen. Vomut vokan pari-et. Kaka china pave chedi pave. Mesen lo. Sining recho. Mane pini la nelipo hem lo he. Nelipo neli pei atum ahem lo, Barithe karkli lo, chojun pulo, ilitum Karbi ke, aro Barithe karkli pulo. Lasi ladak ili so-arlo atum ke Barithe karkli ahut ke kuntiri si dodo po, lasi neli kuntiri alam si nanglitum aphan nangthan-ikpo. Kuntiri along ke sarpimar atum horhak nangle-etlo pulote, kuntiri alongsi ingnipo, lapen laso kuntiri arlo horhi pangnipo, lapen laso horhi bepo, anke laso horhi kebe pen laso horlang pensi, mane la pini kevang Barithe karkli rat aphan, sopta, mane arnam amen ensi, mane kejunji aphan ronpo, pipo, lapen sarpimar atum ta kuntiri arlo hanmoi tunpo, laso hanmoi pen laso hor kebe ahorlang pen junpo, lapen la horhak kevan atum anta nihu horhak lo, sar horhak lo, phili horhak lo, ingjir arlo horhak lo, alanglitum vangpo, hadaksi alangtum aphan kepasang aphansi kuntiri dopo lapen sarpimar atum ke hadaksi kecho kejun aron klem. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.